Katong nagligad nga Marso 26, 2018, ka mga alas 3 ang takna sa hapon, nag-abot sa banwa kang San Jose, Antique, ang darwa ka mga mataas nga opisyal kang PNP halin sa regional office sa syudad kang Iloilo. Dya may kaangtanan sa natabo ka pagbadil kag pagpatay sa darwa ka mga biktima, nga amo sanda Kenneth Henry Tabarangao kag Vidal Aliado, nga natabo sa Barangay Madrangca, San Jose, katong nagligad nga Marso 22, mga mas o menos alas 2:30 ang kaagahun. Bahul nga kontrobersiya ang nagtuhaw kag nag-ulamid sa ngaran kang hepe kang pulis San Jose, nga si Police Senior Inspector Mark Valles Dado, bangud kang bersyon nga ana ginpahayag sa media nga nagpalupok ang biktima antes mapatay, kag gintuyo nga tiruhon ang patrol car kang San Jose PNP. Ginpakita ni Chief of Police Dado ang patrol car nga may igo kang bala sa purtahan kag suno kana, halin sa 9 mm Glock pistol ni PO2 Dennis Corcolla nga gin-agaw kang napatay nga si Kenneth Henry Tabarangao. Nagtuhaw ang bahul nga pagduda kang mga katawhan sa ginpahayag ni Police Senior Inspector Mark Dado sa media. Ang mga miyembro kang pamilya kang mga napatay ang nagbatyag kang tuman nga hibubun-ot sa andang nabatian nga bersyon halin sa hepe kang pulis, kag indi magpati ang mga miyembro kang pamilya nga mahimo dya kang napatay nga mga biktima. Tungud kadya, sanda ang nagpangayo kang bulig sa mga opisyales kang banwa kag amo man sa gobernador kang probinsya para matul-id ang kamatuoran kag balanse nga imbestigasyon. Halin sa opisina kang PNP Region 6, nag-abot si Chief Superintendent Carlito Feliciano, Deputy Regional Director for Administration, kag Superintendent Pablito Asmod, kag nagpakigkita sa kay Mayor Elmer Untaran, kag naghiwat kang press conference sa mga katapo kang media. Ana ginpahayag, nagkalab-ot ra man sa andang atensyon ukon igtalupangud ang natabo nga insidente sa banwa kang San Jose, nga buta kang kontrobersiya ang bersyon kang hepe kang pulis San Jose. Bangud kadya, ang Regional Director kang PNP Region 6, nga si Chief Superintendent Cesar Hawthorne Binag, ang nagpapanaog kang mando nga iga-relieve si Police Senior Inspector Mark Valles Dado bilang hepe kang pulis San Jose kag iga-transfer sa Regional Office kang PNP sa syudad kang Iloilo. Sa pag-relieve kay Chief of Police Mark Valles Dado, nagbulus si Superintendent Orly Gabinete bilang temporaryo nga caretaker kang PNP San Jose. Samtang ginahulat ang pag-abot kang mangin bag-o nga Chief of Police kang San Jose, nga si Chief Inspector Edel Crucero, halin sa syudad kang Iloilo, kag may madugang pa gid nga mga kapulisan nga magatal-os man sa pito ka mga lokal nga pulis nga naumid sa amo nga hitabo, kag sanda ang temporaryo anay nga iga-assign sa Antique Police Provincial Office samtang nagapadayon ang imbestigasyon. Ang dyang mga pito ka kapulisan nga naumid amo sanday SPO2 Pedro Escari, PO3 Rene Mesobre, PO1 Robert Pio Mones, PO1 Harold Valdestamon, PO1 Epigenio Dioso III, PO1 Reynald Villacarlos, kag PO1 Mark Anthony Halandoon. Nga dya sanda amo nakaimaw sa kay Chief of Police Dado kang ginpatigayon ang police operation. Ginpahayag man ni Chief Superintendent Carlito Feliciano nga ang mayor kang banwa ang may poder kag may diretso sa pagpili kang mangin hepe kang pulis sa banwa. Ginpasarig man ni Mayor Elmer Untaran ang mga pumuluyo kang San Jose nga indi run magkahadluk, bangud bag-o run ang hepe kang pulis, kag ang banwa kang San Jose isara sa malinung kag matawhay nga banwa. Kang mensahe kana nga let's move on na. Tungod nga nahimo na naman natun ang tanan nga para nga mapadayon ang pagtugro kang kumpiyansa kang mga katawhan sa atun nga mga PNP, no? Kag iba pa nga mga officials nga banwa ta. So, this is an opportune time for us, no, nga to regroup again, no, and make San Jose a better place to live in, no, para nga mapadayon ang kalinangan, kalimpyuhan, kag katawhayan kang atun nga banwa. There will be strong evidence against them. We will file the appropriate criminal charges against them. What possible criminal charges? Homicide, most likely. Homicide. Depending on the appreciation of the prosecutor, if kung there will be found a more grave offense, they will label it a murder case. And also we're going to file administrative case against them if there will be a strong evidence, no, na makikita po during the course of the investigation. So you think We initially recommended for their assignment as a PPO so as not to totally dislocate them. But they should not be doing yung sinasabi niyo, sir, na harassment on the part of the family of the witnesses. For sure, if they will be doing that, there will be more harsh action to be taken by the region. Kasi strongly emphasize, reiterate that under the stewardship of our regional director, the people of San Jose must feel secure, no? We will continue to provide, ano, peace and order in the area. Do not be afraid of their policemen here. If there are indeed any wrongdoings committed by some of our personnel, definitely they will be punished, ano, to the fullest as per instruction of our regional director. At we will be keeping in touch or keeping in close coordination with our LGUs here to ensure po na everything will be okay. Imaw sa kay Erwin Ricarse, para sa Balita Lakayan Update, Paul Pitinglay.